Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman kareng kekatamung Tegalugan. Pang-43 na ini kareng kekatamung Tegalugan series ne. Pag-umpisan ku ne. Ing mumuna, kalapati. Ing kalapati, Tagalog ya. Pati-pati ing Kapampangan ne. Kalamansi, ing mas manayun a Kapampangan para kanaku, kalamunding. Okay? Dening tutuking areni, bista man tinulid na nong Louie ketang metung a thread keng kekatamung aguman. Kanaku keni ba kanita e tala kalingwan ne. Luya, ing luya, Tagalog ya, ing Kapampangan na laya, ne. Tas, ing tas, shortcut ne mu ning tapos ini keng Tagalog ya ne. Ing Kapampangan, kaybat, ne, kaybat ya mu. Lalagyan, ing lalagyan, Tagalog ya, pilulanan ya ing Kapampangan na, ne. Kinabukasan, kinabukasan, kabukasan ya mu keng Kapampangan. Sariwa, ing sariwa, Tagalog ya, sagiwa ing Kapampangan, ne. O sige, anggang na pu keni at masyadung mapali. Pasibayuan ku, Kapampanganan tala ring kekatamung anak, ring kekatamung apu, mipangapampangan tamu. Pagmasabalan taya ing kekatamung amanu ne, luid ya ing Kapampangan. Dakal a salamat.